kadokave arat aphan kepachini kangtung alam abangke laso press meet kephan nangkok abangke nelitum ME teacher 189 nelitum aphan appointment nangkepi 15 April 2022 arni. Lasi nelitum non puan ta jo 25 months lo salary longlelang aputhaksi nelitum kesung keboi keduk kadure alamsi nanglitum aphan nangkachethan kangtung. Nelitum Rongpipi pu lake non ta Vellore si do treatment enbom. Si nelitum kesung thektik ang apor lo. Lasi nanglitum aphan through media, social media platform kadokave aphan authorities atum aphan, ACM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan, EM Richard Tokbi aphan, Principal Secretary aphan, DC Madam aphan, lapen Education Secretary aphan, and specially Doctor Himanta Biswa Sarma and Education Minister Ranoj Pegu aphan ka-appeal lo, kachiningri lo. Je nelitum aphan sitame non next cabinet meeting along abangke nelitum aphan sitame 189 teachers atum aphan abangke cabinet meeting along nelitum aphan tame nang approve pipon tha. Patumi het cabinet meeting along LP teacher 131 teachers atum aphan sitame alanglitum aphan bai patumi pass detlo, approve pidetlo. Sitame non abangke nelitum abang ta kachonghong un-elo. Kachonghong un-e ajoine si nelitum aphan sitame next cabinet meeting abangke nang approve pivek tha pusi nelitum ke nang appeal lo. Lapente August 5 arni nelitum kadokave teachers atum chelangpet si nelitum keduk kesung keboi alam sitame nelitum memorandum submit damlo. Laso memorandum kasubmit ke nelitum IS sir aphan ta submit damlo, DC madam aphan ta submit damlo, CM sir aphan ta submit lo, EM education aphan ta Richard Tokbi sir aphan ta nelitum submit damlo, pachini damlo, principal secretary aphan ta nelitum Mukul sir, Mukul Kumar Saikia aphan ta nelitum pachini damlo, education secretary akehai sir CM Taro aphan sitame nelitum pachini damlo, submit damlo. Lasi nelitum keduk kesung ake alam an ke nelitum abang nangchethan konglo. Kesung onglo, kesung onglo. Lasi laso kesung ong abang nelitum kecho kejun mu ave an angdeng nangletanglo. Lasi nelitum kosonlo kesung kachechak dun un helang. Lasi nanglitum aphan si nangchethan the pote kachethan adim si avedetlo. Nanglitum aphan le nangchoningri re pote nanglitum alongsi nelitum ke vanglemdet. Konatsi kachethan dam athai dolang, konatsi adim dolang. Lasi nelitum ke appeal lo, nelitum kecho kejun kesung suk kali, laso angbong pen teacher atum ta kehelo posting atum ta do. Laso kehelo kedam arni aphan anibang gari bhara ta kosonlo nelitum ke manage po. Kosonlo nelitum aphan ta nangmatha. Nelitum ta compelled lo, ning kehang pen le class boycott kebi pu kalilo. Tame salary kachonghong un-e apotsi nelitum ta we are compelled for boycott. Nelitum ning kehang class kedam selet, lo kethan kangtung te, aphan le nelitum class kedamde kali. Tame salary kavelo, nelitum aphan nangrap mon, nelitum aphong aphong kachiningri, aphong aphong kedam, lasi pini lethot ta ako nelitum ke nangkachiningri lethotlo. Nelitum sung onglo, nangcherapdun ik tha. Lapente kisuman penang an a-teacher atum abang ke loan ke-en atum ta do. Kecho kejun mu vechot angbong pen ta loan ke-en kesung atum ta do. Ke EMI chipi long, lake helo ke posting a-teacher atum setame hem bhara ke-en, latum ta hem bhara chipi mu ave. Lasi nelitum kesung thektheklo, lasi neli laso nanglitum through media ke appeal kangtung abang ke nanglitum setame nelitum kesung alam rat aphan nangpachini pitha, authorities atum aphan nangpachini pitha, je nelitum non akhoi next cabinet meeting along abang ke Doctor Himanta Biswa Sarma setame nelitum aphan pachini hon kajinso pen next cabinet meeting along nelitum aphan setame nelitum aphai abang nangpass pi pitha. Kardom. Kethe lama jeng months salary kachelongledetlo labangso kethe nanglitum? Nelitum abang ke office akam nelitum kachinidetlo. Nelitum abang ke SIU apotsi abang IAS office pensi keklem kedamlo. Lasi IAS office along atum keklem kedam atumsi chinilo. Kopi akesungsi doma, kopi apotlo ma, kopi nelitum ta chinidundedetlo. Nelitum aphan appointment nangpilo, appointment chedenglo, duty chejoinlo, nelitum ke duty ke chedambomlo. 6 months provisional salary jutkok pen setame nelitum continue duty lo. O 2 years an lang nelitum. So apotsi nelitum abang ta compelled detlo. Kedam un-elo, poisa kave pin pen kesung onglo, kecho kejun anta kesunglo pu ajoinesi nelitum abang ta nanglitum through media pensi nangkachethan, nangkacheshare, kachinilo. Nanglitum appointment longdet, duty damdet pen chiklo jonkan ba ningkan ko-an lo nanglitum salary kelong? Nelitum aphan appointment ke nangkipi ke 15 April 2022. Kadokave teacher atum an aphan ta he. Lasi laso angbong pen nelitum provisional salary pu nelitum 6 months denglonglo. 6 months pen aphi ke nelitum dhorma longle pin. Lasi 25 months an plengpo. Education teachers pen kan? kopi lo nangtum chingri dam? Nelitum choningri damlo, aphong aphong lo kedam, kadokave along IS along ta damlo, DC madam along ta damlo, 5 tarik arni nelitum kadokave nanglitum media atum ta dolo mati, in your presence of media nelitum kadokave along ta damlo, memorandum ta submit damlo, memorandum copy ta nelitum along do. Lasosi nelitum kadokave kesung alam seta nelitum chethan ya. Lasi nelitum aphan nangjinso tha. Nelitum aphan ta. Lasi lahenlo jo memorandum copy ta. IS si nang-receive dunlo, na forward dunsi, hala pine atehai Education Secretary sir si interview kami di submit damlo si, lahenlo xerox copy ke. IS sign ta dolo. Lasi nelitum aphan ta nangklem pipo, chonghong-oi pusi bang nangpu he. Kaita positive response nelitum aphan nangpi, IS pu noi, majok noi, CM noi, EM noi. Kadokave kethek keding atum anta chonghong chepaningri noi, chokpo, itum klembom. Lasi assurance ke nelitum aphan nangpilo he. Kami nelitum abang ta kosonlo mati, ipok nanglele, lang nanglele. Ko-ansi kachonghong he lang. Nelitum labangsi ke pillo, lasi itum ta kachonghong he ke kalilo. Ningkan hini 25 months ke kachonghong lo apot sir. Lasi next cabinet meeting ke mentu si doji ma. Laso abang le nangpapass pidetlo pulote nelitum ta kejoilo. Keso kesung pen lasi nangpajok tha pusi appeal lo. Oh, majok ta ave. Nelitum headmaster aphan sitame mane personally chethanlo, block officials atum aphan ta, CRCC atum aphan ta, nelitum class kesung onglo, son son pusi nelitum abang ta kadokave memorandum lahai sita nelitum chepaklang. Kadokave aphan ta pachinilo. Lasi council authorities atum pen ke chokpo pusi ka nelitum aphan ke kaita assurance nangpidun. Batai tin le dam ta chokpo klembomlo, bang office akam klembomlo pusi nelitum aphan bang nangthanlo. Nelitum abang ta non klembomlo po, lasi next LP atum abang epatumi chok-ikdetlo mati. Lasi LP atum aphan kepajoi ke son thakthak si, ME atum aphan ta laso kesung, laso ingsu abang nanghek plot mo lo. Pen lasi next week apot nelitum ta cabinet meeting mentu tong dui ne nelitum ta chininedetlo mati. Si through your medium, through media nelitum abang appeal abang ke next cabinet meet ahut abang LP atum aphan epachok ason thot le nelitum aphan ta nangpachok. Nelitum 5 August pen arni si nelitum abang ke memorandum along mention lo je nelitum ke class damdelo, class boycott lo pu chethan panchindak lahenlo je. Lahenlo. Nanglitum aphan neli mo xerox copy ta me nanglodun-ikpo. Nelitum a-demands kopi ma. Nelitum abang ke jo, our demands, 15 of August 2024 as deadline. We urge you and the authority 24, or else we may bound to go for further step of following up action. Boycott of classes, we have been resolved among ourselves to boycott our classes from 1st of August 2024 until the salary is credited to our respective bank account. Nelitum laso alam ke memorandum submit last ahut si nelitum abang read out tekanglo, IS sir along setame sungpik anlo sir, nangli chokpo. Kosonlo. Ipok along an ave, lang ave, lo kosonsi nelitum ta ipok kachongkong thanun hela. Nelitum along along choram nang, dukan along setame preng dothiplo. Baki kelongji ta nelitum non sungkrung. Lasi nelitum aphan nangjinso tha pulo, lasi laso memorandum alongsi nelitum kadokave alam setame kesung keboi alam anak si nelitum chethan-ik. বৰষুণত ভিজি আমি এয়া এইটো টয়লেটৰ হেৰিত ৰৈ আছো। আমাৰ এয়া অৱস্থা কেলে? কাৰণ আজি 18 মান্থছ মানে হ'ব, 25 মান্থছ মানে হ'ব আমাৰ চেলাৰী নোহোৱা। আজিকালি ইয়াত ফেচবুক খুলিলেই দেখা পাওঁ যে চবতে মানে আমাৰ education EM sir, Richard Tokbi ছাৰ, তেওঁতো কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কথাই কৈ আছে। আমিও বিচাৰোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখনতো মানে এটা কোৱালিটি এডুকেশ্যন হওক, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী আগবাঢ়ি যাওক। কিন্তু কি কৰিব কওকচোন, 25 মাহে দৰমহা নোহোৱাকে মানুহ চলিব পাৰে নেকি? এতিয়া কিছুমানৰ এনেকুৱা অৱস্থা যে তেওঁলোক অকলে আৰ্ণ কৰে, তেনেকুৱা অৱস্থাত তেওঁলোকে কেনেকুৱা ঘৰ চলাব, আপোনালোকে নিজে ভাবক। যদি অৰ্থনৈতিক অৱস্থা বেয়া, তেতিয়াহ'লে কোৱালিটি এডুকেশ্যন ক'ৰ পৰা আহিব? আমাৰ মানসিক অৱস্থা ভাল হ'ব লাগিব, তেতিয়াহে আমি কোৱালিটি দিব পাৰিম। আমাৰ এতিয়া এনেকুৱা অৱস্থা যে মানে কেতিয়াবা এনেকুৱা হয় কি মানে জীৱনটোৱে শেষ কৰি দিওঁ নেকি, এনেকুৱা অৱস্থা হয়। মানে কি কৰিম, সেইফালে লোনৰ হেৰি নটিচ আহি থাকে, এইফালে কিছুমান গ্ৰুপৰ পৰা ধাৰ লোৱা মহিলাসকল ৰাতিপুৱা হ'লে আহি যায় ঘৰত। তো সেয়া মানে এতিয়া আমি নিজে মেণ্টেলি নিজকে চম্ভালিম নে quality education provide কৰিম? সেইকাৰণে আমি আজি এয়া এই বৰষুণতো ওলাই আহিছোঁ। মই নিজৰ ঘৰত নিজৰ 5মহীয়া ল'ৰাটো থৈ আহিছোঁ। তাক ওলাই আহিছোঁ, মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমাৰ education EM sir Richard Tokbi ছাৰক, আমাৰ CEM sir Tuliram Ronghang ছাৰক আৰু আমাৰ chief minister sir Himanta Biswa Sarma ছাৰকো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, ছাৰ, আমাৰ অৱস্থাটো চাওক। আমি কোনো বিচৰা নাই, ইয়াত কোনো টিচাৰে বিচৰা নাই যে মানে আমি মানে কোনো আৰামত থকা নাই যে ক্লাছ বয়কট কৰিছোঁ, আমি আৰামত আছোঁ, সেইটো নহয়। আমাৰো মন গৈছে স্কুল যাওঁ। ষ্টুডেণ্টবিলাকে সদায়ে কল কৰি থাকে যে কেতিয়া আহিব, কেতিয়া আহিব। আমাৰ যাব মন গৈছে, আমাৰো মন গৈছে কোৱালিটি এডুকেশ্যন দিওঁ, যাওঁ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ লগত। মানে শিক্ষকৰ মানে এটা ষ্টুডেণ্টৰ লগত কেনেকুৱা এটা ৰিলেশ্যনশ্বিপ, সেইটো আমি শিক্ষকে জানো। মানে তেওঁলোক আমাৰ নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ নিচিনা। আমি বিচাৰোঁ যে স্কুলত যাওঁ, সিহঁতক পঢ়াওঁ, শিকাওঁ, কিন্তু এইটো অৱস্থাত মানে ছাৰ একদম নোৱাৰিছোঁ। তো সেইকাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আমাৰ যিমানখিনি কাম আছে সোনকালে কৰক আৰু আমিও যাতে পুনৰ ক্লাছলৈ যাওঁ। সেইকাৰণে মানে কিন্তু এই আমি আমাৰ ষ্টেণ্ডটো লৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে আমাৰ, কি কয়, চেলাৰী নহয়, আমি ক্লাছ বয়কটটো কণ্টিনিউ ৰাখিম। আৰু কিন্তু ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ ছাৰহঁতক যে প্লিজ আমাৰ অৱস্থাটো চাওক আৰু সহায় কৰক আমাকো, নহ'লে এনেও বহুত টিচাৰৰ বহুত কিবা কিবি অৱস্থা। এজনী মেডামটো এতিয়া এই ল'ৰা তেওঁ মানে চিকিৎসা গ্ৰহণ কৰি আছে। ত' এনেকুৱা বহুত, তেনেকুৱা আমাৰ বহুত অৱস্থা, আমি মানে আজি কৈ শেষ কৰিব নোৱাৰিম। এইবোৰ মানে অৱস্থাৰ কথা ক'লে একদম ৰাতি হৈ যাব। আৰু আপোনালোকেও জানেই, বিনা পইচাৰে একো নচলে আজিকালি। তো ছাৰ, মানে ৰেচপেক্টেড হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰ, আপুনি প্লিজ আমাৰ কণ্ডিশ্যনটো বুজক আৰু আমাৰ education CEM, আমাৰ education sir Richard Tokbi sir আৰু আমাৰ CEM Tuliram Ronghang ছাৰ, আমাৰ অৱস্থাটো আপুনি প্লিজ বুজক আৰু আমাৰ কামটো অতি শীঘ্ৰে কৰি দিয়ক। সেয়াই মোৰ ক'বলগীয়া আছিলে।